Աշխարհի բոլոր հայերը, սկսած Հայաստանից, վերջացրած Կալիֆոռնիայով, ապրիլի 24-ին ոգեկոչեցին Հայոց Մեծ Եղեռնի 100-ամեակը՝ դրօշակներով, մոմավառութեամբ եւ տարբեր այլ ձեռնարկներով։ Այդ ամենին անմաս չմնաց նաեւ Մեծն Նիու Եորքի հայ համայնքը, որ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան եւ Ռամկավար Ազատական Կուսակցութեան նախաձեռնութեամբ բողոքի քայլարշաւ կազմակերպեց դէպի թուրքական հիւպատոսարան, 3-րդ պողոտայ եւ 53-րդ փողոց։ Ապրիլի 24-ին առաւօտեան Մանհաթընի Սուրբ Վարդան եւ Սուրբ Լուսաւորիչ մայր տաճարների պատարագներից յետոյ հանրութիւնը քայլերով իրար միախառնուեց եւ ուղեւորուեց թուրքական հիւպատոսարան, ձեւով յարգելով 1915 թուականի նահատակներին եւ բողոքի նամակ յանձնելով հիւպատոսարան այսօրուայ թուրքական ժխտողական քաղաքականութեան դէմ։ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան եւ Ռամկավար Ազատական Կուսակցութեան վարչութիւններու կողմէ ձեզի կ'ըսեմ՝ կեցցէք, կեցցէք ձեր քաջութեան համար, որ այսօր ուրբաթ աշխատանքի օր է։ Այսքան թիւերով հոս եկանք։ Մեր նպատակն է, սիրելի հայրենակիցներ, գալ տարի եւ միւս տարի եւ միւս տարի վերածել ապրիլ 24-ը, որ օրուայ մէջ որ ալ պատահի շաբթուայ ընթացքին, ազգային տօնի, ասկէ ետքը հայերու համար ապրիլ 24-ը աշխատանքի օր չէ։ Ուրեմն, գիտենք մենք, մեր 1,5 միլիոն նահատակները սրբացան, ուրեմն կրնանք կոչել Սրբոց Նահատակաց տօն։ Սիրելի հայրենակիցներ, կը յիշենք եւ կը պահանջենք։ Այս լոզունգը այս տարուայ 100-րդ տարեդարձի առիթով ամենէ շատ լսուած, գրուած, սփռուած, ֆեյսբուքներու վրայ կարդացուած նախադասութիւնն է, որ կը բաղկանայ երկու բայերէ. կը յիշենք եւ կասկած չունինք, որ 1915-էն ի վեր ոչ մէկ հայ չյիշեց։ Յիշեցին, կը յիշենք եւ տակաւին պիտի յիշենք, մինչ այսկէ մինչեւ յաւիտեան։ Պիտի չի մոռնանք։ Բայց գլխաւոր եւ պոչաւոր եւ բարդ բայը երկրորդն է, կը պահանջենք։ Վերջին 20-25 տարիներուն մեզի շատ խաղցուցին genocide recognition, reparation, restitution եւ այս բառերուն մէջը մասնագէտ politician-ները կրնան խաղալ, բայց մենք, կուսակցականներս, յստակօրէն այսօր կ'ըսենք, մենք մեր պահանջներուն մէջը խաղալիք չունինք։ Գլխաւոր պահանջը՝ կը պահանջենք մեր 3000-ամեայ հայրենի հողերը։ Այո, հայ ազգը պահանջատէր է։ Դա գիտէ եւ պէտք է գիտակցի իւրաքանչիւր հայ։ 3 ժամ տեւած միջոցառումը, ուր ներկայ էին համայնքի հոգեւոր հայրերը եւ կուսակցութեան ղեկավարները, շուրջ 3000 հայորդիների մասնակցութեամբ ուղեկցուեց բողոքի եւ պահանջատիրական բացականչութիւններով։ Shame on Turkey! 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 Turkey is guilty of genocide! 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 What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! Այս յաջող բողոքի քայլարշաւի համար պէտք է ողջունել մեր դարաւոր կուսակցութիւնների համատեղ ջանքերը, որոնք Նիու Եորքի սրտում, 100 տարի անց, ճիշտ ապրիլի 24-ին, անկախ շաբաթուայ օրից, կարողացան ոտքի հանել յատկապէս երիտասարդությանը եւ ձեւով էսթաֆետը յանձնել նրանց, որ պաշտպանեն իրենց նախահայրերի արդարացի իրաւունքները։ For me, the Armenian genocide is what happened to my ancestors, my grandparents, parents. It's something that we remember every year, and as proud Armenians, we not only think of those that we lost as our deceased, but those who brought us here, made us proud Armenians, allowed us to continue their legacy, teach the world about Armenians, who we are, where we come from, and why we are such a unique people. Այսօր պէտք է ըսեմ, որ շատ ուրախ օր է մեզ համար, որովհետեւ կրցանք 2000-ին աւելէն հայ երիտասարդներով հաւաքուինք եւ մեր ուժը ցոյց տանք աս մեծ Նիւ Եորք քաղաքին մէջ, որը եթէ որ համախմբուինք եւ ձեռք ձեռքի տանք նէ, ինչ կրնանք ընել։ Մեր բողոքի ձայնը բարձրացուցինք եւ համայն աշխարհին ցոյց տուինք, որը ասկէ հետ մենք պահանջներ ունինք։ Եւ մեր պահանջները միայն ցեղասպանութեան ճանաչումը չէ, այլ մեր հողային պահանջն է։ Սիրելի հայրենակից, սիրելի հայ ժողովուրդ, Նիւ Եորք, Նիւ Ճըրզի շրջանի նամանաւանդ։ Մենք այսօր կ'աւարտենք մեր այս քայլարշաւը եւ կ'ենթադրենք, կը յուսանք եւ վստահ ենք, որ չափազանց յաջող քայլարշաւ մըն էր եւ կը նայինք ապագային աւելի լաւատեսութեամբ։ Այսօր եթէ ունէինք 1000, գալ տարի պիտի ունենանք 5000, այսօր եթէ ունէինք 3000, սիրելի իմ ընկերս, ընկեր Վալոտ կ'ըսէ 3000 ունէինք, գալ տարի պիտի ունենանք 30,000 եւ պիտի խնդրենք ձեր բոլորէդ, որ հաւատաք եւ համոզուիք, որ այս ձեռնարկը շատ կարեւոր ձեռնարկ մըն է եւ այս տեսակի ձեռնարկները շատ մեծ նուաճումներու կը բերէ մեր ժողովուրդը։ Շատ ուրախ եմ, որ այսօր բոլոր այս ժողովուրդը ներկայ եղաւ, նամանաւանդ ապրիլ 24-ի օրով եղաւ, մենք տարիներով կը փորձենք, որ ապրիլ 24-ին օրը, մեր Հայ Դատի օրը, մեր գրողներու, մեր նահատակներու օրը ետ ոտքի հանենք։ Մեր հայ ժողովուրդը այսօր շատ ուրախ եմ, որ նամանաւանդ երիտասարդութիւնը մեր կանչին, մեր առաջարկին ընդառաջեցին եւ ներկայ եղան։ Ապրի հայ ժողովուրդը եւ ապրի մեր երկու կուսակցութիւնները, որ գլուխը առին աս գործը ընելու, յաջողցուցին։ Մենք եկանք, մեր առաջարկները փոխանցեցինք թուրք հիւպատոսարանին, քիչ մը յետոյ պիտի երթանք փարք, ժողովուրդը խանդավառ, ուրախ ենք, մենք շատ հպարտ ենք, որ հայ ենք եւ հպարտ պիտի մնանք, մեզի համար միայն ապրիլ 24-ով չի վերջանար։ Բոլոր հայ ժողովուրդը պէտք է ամէն օր իր Հայ Դատի համար աշխատանք տանի, ամէն օր պէտք է աշխատինք հայապահպանման, հայ մշակոյթի, եկեղեցական եւ ամէն ինչի համար։ Շատ-շատ շնորհակալ ենք, դարձեալ բարի եկած էք բոլորդ եւ ապրի հայ ժողովուրդը եւ հայրենիքը։ Իսկապէս ես այսօր շատ զգացուած եմ, որ այսքան մեծ ժողովուրդ հաւաքուեցաւ։ Կրնամ ըսել, որ 3-4 հազար հոգի կար, չէի սպասեր այսքան, բայց ես կը սպասեմ, որ յաջորդ տարիներուն աւելի ըլլանք եւ քիչ մը աւելի կազմակերպուած, աւելի լաւ խօսին, աւելի լաւ խօսողներ ունենանք։ Բայց երիտասարդութիւնը շատ լաւ կերպով ներկայացուցին այսօր, շատ զօրաւոր էր։ Մեզի յիշեցուցին ամէն այս 100 տարուայ։ Ես այսօր կ'ըսէի, որ եթէ 100 տարի առաջ մենք ներկայ գտնուէինք, այստեղ բոլոր եղողները, բոլորս ալ պիտի գլխատուէինք, ես ատի յիշեցի այսօր։ Ամէն մարդ, որ հոս էր, այդ տեսակի անձեր էին, որ առաջին օր կը գլխատուէինք։ Բայց մենք բոլորս պիտի պայքարինք, պիտի չի վարանինք, մինչեւ վերջ պիտի ուզենք մեր պարտքերը, մեր ունեցածները, մեր ինչ որ մեզի տալիք են, պէտք է մենք պահանջենք։ Այն օրը աներհօրս 100 տարեկան հայրը, պարոն Յակոբ Մելքոնեան, Պէյրութի մէջ, ըսաւ, որ մենք պիտի չուզենք, մենք պիտի առնենք մեր ունեցածները, մենք պիտի առնենք թուրքերէն, իրենք մեզի պիտի չտան։ Եւ ատիկա մեզի պիտի մնայ, մենք պէտք է առնենք, մեզի տուող բան մըն ալ պիտի չըլլայ։ Այսպէս պէտք է շարունակենք յառաջ եւ մինչեւ վերջ։ Չնայած մեր բազմամարդ պահանջատէր հասարակութեան դիմակայող շուրջ մեկ տասնեակ թուրքերը նիւեորքեան ոստիկանութեան հսկողութեան առկայութեան դէպքում հասցրեցին վնասել մեր հայրենակից Սեդրակ Պալապանեանին՝ հրելով նրան փողոցն անցնելիս պատճառելով մարմնական վնասուածք։ Շտապ օգնութիւնը մեր հայրենակցին տեղափոխեց հիւանդանոց։ Ոստիկանութիւնը անմիջապէս ձերբակալեց թուրք ակտիվիստին։ Բայց այնուամենայնիւ այս ամէնը մտածելու առիթ տուեց, որ թուրքը մնում է թուրք, բարբարոսութիւնը արեան մէջ է։ Չարագործը չպատժուելով, չհատուցելով միշտ քայլող վտանգ կը լինի։ Բարեբախտաբար աշխարհը սկսեց արթնանալ։ Նոյնիսկ Թուրքիայում այսօր կան բաւականին առաջադէմ եւ ուսեալ մարդիկ, որոնք այդ ամէնը գիտակցում են։ Բայց ցաւօք թուրքական կառավարութիւնը բաւականին կոշտ կեցուածք ունի, գուցե եւ իր հովանաւորների շնորհիւ՝ ամերիկեան վարչակազմի, Միացեալ Ազգերի Կազմակերպութեան, Իսրայէլի կառավարութեան, որոնք մինչեւ այսօր էլ չընդունեցին ցեղասպանութիւն բառը։ Գուցե եւ, չգիտեմ։ Ինչեւէ, 100 տարի հսկայական աշխատանք, մեծ նուաճումներ, բայց այնուամենայնիւ մեր նահատակների հոգիները դեռ հանգիստ չունեն։